Xanim. Ti va ke Çiğdem Xanime va Soner bira. Ma pîya vatîme ya. Yew kilame esta, ti ay zana. Hanî vano ya, şilîya şepelîya wisarî ma ser o bivaro. Şepelîya wisarî. Ya, tamam, ame ra mi vîrî, ame ra mi vîrî. Yanî manayê xo tesîrê ci ma ser esto ya, nika hewr gurenê, nîyo? Şilîyê varena, teyr turî wanenê. A kilame ame mi vîrî. Nîyadoxê ma kî nika raya ma pînenê, raye kaş kenê. Nîyo? Raye kaş kenê, raye ancenê, raye ma pîne, raştî kî hên. Ma ewro ameyîme suka Şanlıurfa, hetê Sîverek derîme nîyadoxê ma yê delalî. Ewro tika rê meyman îme. Bolê fina, bolê fina ma şî can de ma vato mesela Tîwerek. Ey vato ya Sîwerek, tamam Sîwerek biliyoruz. Vato ki ya ma vanê Tîwerek, Tîwerek ya. Ak şenê se wina bike. Ha. Degiş kena. Uy. Vallahi Heq vo ke a boye navîye ha. Ala vinde. Oh. A boye, a boye. Bew ma vacê vano herg ser ma gênê ma dayê ci, ê ma coy ra diyo 19, ê înan 18 coy ra yê winî. Tirkîya qubazî. Allah! Allah! La ilahe illallah, la ilahe illallah. Heq Muhammed abduhu Resulallah. Dayê. Tamam. Ma to de qesey kerd, namê xo mi rê nêva? Vajî, namê mi Leyla. Leyla ya. He. Leyla Cimcim. Leyla Cimcim. Ha. Cimcim. Ha, Cimcim. Se kena? Rind a, weş a, çi hal der a? Îdare. Îdare o? Ha, nêweş a îşte. Nêweş a, çikê to esto? Mi va sinir ti hol bîya. Mi va sinir ti hol bîya. Mi va. Ti va ke, nê, nê, ti va sinir virazen. Mi va sinir virazen, alê hol. Bixtî, bixtî. De, de, tayê sinir kî mi rê viraze. Allah nêkero. Ya, Allah nêkero. Allah gan weşîyê to do dayê. Înşallah. Allah gan weşîyê to do. Allah to ra razî bo, Allah soyunê to biyaro. Allah Allah, ma têdîne rê, ma têdîne rê weşîye bido. Dayê? Înşallah. Apê mi esto? Apê mi esto? Ha. Rind o, weş o. Esto, şîyo seyd. Şîyo kotî? Şîyo kotî? Seyd, seyd. Geyreno teyr tûrî. Ya, geyreno teyr tûrî. Zeracî, zeracî. Zonen, zonen. Keklegî. Ya. Ya, done. Ya. Hîne se keno? Ci ra has keno, ez vajî. O ci ra has keno. O ci ra has keno. Ti ci ra has nêkena? Zeraca ra nê, nê. Ci ra? Ey, ma mi rê kena sek ra pey zeracî. Zeracî weş ê ama rindekî, çimê yîne zaf rindekî yê. Ma mi rê çiçî? He? Ma mi rê çiçî? Ti qet a goştê zerancî werda? Nê, nê, verî ma werdê, nika da nêkişenê, yanî. Nêkişenê, oh, ha. Gune mekişê hên nîyo? Nê, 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 vanê guna. Qedîne sonê ya, guna o. Vanê wa bolî bê ma tepşê, tepşê xo rê. Ya, hên. Ya, nîyaş nîya mi. Ya. Ne dayê? Eke estê. E, çekê mi? Ya. Estê. Çek, çek. Malê Allah, panc keyneke, jû lajek. Jû lajek o? Ha. Allah jû rê sitar bo. Ma Xuda bê ku tiyar ya, o valî. O têdîne rê. Allah têdîne rê sitar bo. Têde zewejnê an jî? Nêzewejna. Ey zî zew, ey zî zew. O jî zewejîyo. E, o zewejna, ey zî lajek êno. Yê kî jî lazekê xo yo. Allah ci rê sitar bo. Allah razî bo. Ya, têde zewejîyê ya. Rind kerde. Her kes şîyo miradê xo ser. Bes o, bes o. Bes o. Senê zewejîyo, hên nîyo dayê? He, hên nîyo. Zewej çik o yaw? Ha, sima zewejîyay se kerd? E, şima doktor. Doktor se vano? E, vano stres ti virazena. Stres meke. Çira stres kena? Ya kena. Meke, meke dayê. Meke. Xo ret bije, zerê xo nîya ret bije ha. Stres mekuye. De ez to ra xatir wazen. Şoferê şima kamcîn o? Şoferê ma? Hadî yo. Ka kotî dir o? O jî, o jî tikar o. O jî tikar o. Ha. Ya, o jî tikar o. De ez to ra xatir wazen. Destê xo bide mi. Bimane. Şîye de da. Zerê çeyî kam xulamo, ez xulamo, ez xulamo, tu delalê. Beza? Nê ke mi dest de çiçê? Nê tuyê. Tuyê? Tuyê daranê kamcî, kumcî dewe? Nê Tuêreke. Tuêreke. Name normal Türkçe, emin olarak Yapraklı köyü. Yapraklı. Tu köyü. Dimilî? Dimilî Tuêreke. Tuêreke. Tuêreke tuy bol ya. Tuy bol ê, he. Qandê ci Tuêreke vato, ha. Qandê ci Tuêreke vato, hînî yo? Yanî namê ci tuyî ra yanî, hînî? Tuyî ra, tuyî ra yanî, na dew de darê tuyî ma vajîme bol ê. Bol ê. Pekî qey bol ê, şima nêro nê darî? Pêro zî ma rona, verênandê ma ra, kalikandê ma ra, hûn rona ya bol ê yanî. Yanî xo bi xo nê dar meywe ra hes kenê dîye, meywe bol karto. He. Başka kamcî darî estê dew de şima? Başka meywe cinnet de çiçî vajî esto tîya de. Maşallah. Çiçî vajî tîya sade. Ma rê şikina bimorê. Henar esto. He. Say estê. He. Erûy estê, mişmişî estê, to rê vajî xurmey estê. He. Ta xewxî estê, încîlî estê. Ya încîlî yanî hecirî. Hecirî, hecirî, doğru ya. Încîlî estê. Ma vajîme îta manavo de pîl o. Manavo bol gird o maşallah, eynî winî son. Manavo de gird o yanî. Gird o. Îhtîyacê ma, îhtîyacê na dewijî ma vajîme, ê ke na dew de vindenê, îhtîyacê na manav çin o, înî yo? Nê, arê amnanî çin, çin amnanî manav da tîya ra miş nêvano. He. Kokten. Ama zimistan? Zimistanî vano, zimistanî yanî normal beno, yanî îhtîyac teber ra yeno. Şono suk ra alışveriş ken, hînî yo? Alışveriş ken, mesela qeva sebze bo, meyve bo, suk ra yeno. Ma zomî amnanî hîrê mengî zimistan tenê tîya de şîno. Zomî heme çîz maşallah tim zî esto. Pekî ma dezayê xo nas bikerîme, ma namê xo vano? Ez Mehmed a. Tuêrek ra. Tuêrek ra. Hînî yo. Tuêrek benzemişî çi bena? Tuêrek. Gorê to, he. Gorê mi. Yanî vatişê xo benzemişî başka kamcî çekuye bena? Yanî îta bağlî kot ya mesela? Tîya bağlî mezra o. Zamanê Hedro bi Qayalî muhtar. Mezra bağlî kot yo? Mezra bağlî Suêrek o, Urfa. Qet ti bi zonê xo, ti bi fekê xo vake, vake çi? Suverek. Suverek, he. Rêna fina vaje Tuverek. Tuverek. Suverek. Suverek. Sade te harfî, se harfî değişmez. Yew herfe değişmez. Ya ju herfa, sade çi çin. Qandê herfe ra. Bolê fina ma şî can de ma vato mesela Tîwerek. He. Ey vato ya Sîwerek, tamam Sîwerek biliyoruz. Vato ki ya ma vanê Tuverek, Tuverek, ya te harfî, ilk başta te harfî va mesela Trabzon tesî. He. A tu uca fehm kerd. Hona hatta uca fehm kerd. Sîwerek, Tîwerek. Eza ma nê tuyanê xo burîme. Burî afiyet. Anê hîrê to rê. Bu afiyet şeker. Hîrê to rê. Ju mi rê, nê, ju mi rê bîn pê rê. Ê bînik bijî. Ju mi rê to. Eşit bu. Hîrê bînik bijî. Ha, nê mi rê. Ma se bigerîme? Îndî şîme. Keynam. Berfe. Tersena, tersena. Meterse keynam. Ne çîyê çîna. Ne çînî çîyê çîna. Bak, nîyade, nîyade. Mişmişa xo bid abla. Vana mişmişa xo bid. Hadi, mişmişa xo bîye. Mişmişa xo bîye keynam. Ne, a bermena, a bermena. Birayem, roja to xeyr bo. Xeyr mîyan de ya. Ti kam a, se kena, wes a, rind a? Ez Mehmed a. A keyneke, a şêro, a şêro. Şo keynam, şo keynam. Şo, şo marda xo. Şo marda xo keynam. Hadi keynam, hadi şo. Şo, şo, şo meberve keynam. Ha, aferin, namê dayê çi bî? Merve. Merve. Keynam. Torina mi. Torina, maşallah bira. Ti çand ser de zewejîya? Ez 86 de zewejîya. 1986 de zewejîya ama yanî çand serî ye vîya o siro? 16 serre de zewejîya. 16 ser de zewejîya, maşallah. Nika çand ser der a? Ez 43 serre. 43 ser der o. Tornê xo esto, jukek a? Di torunê mi. Di torunê tîyê. Allah ci rê sitar bo. Bira, mi ti qaytê mi ke. Ti qaytê mi ke. Ti verîya yîne nêkere, ti vatim leyê to de rê qa. Ma hona ameyme. Hay, ma de mişqilîye bike, baw. Ne bira? Îşte winî yo. Îşte winî yo. Zewf çi esto? Zewf dewar esto. Hı, dewar esto. Dewar zî para zî nêkeno xo ra. Hı. Qeçî çand tene estê? Qeçî bol. Maşallah, Allah razı olsun. 10 tene. 10 tene. Ma rozê şîme jû dewe, to rê jû mesela qesey bikerî. Rozê şîme jû dewe, lazek hona 28 ser der o. Şeş qiçê xo estê. Şeş qiçê xo estê ha. Hona ke eskerîye nêşîyo, feqîrê mi zewejîyo. Ez zî nêşî eskerey, di qeçê mi estê. Di qeçê to bî. Ma ti qey bêrîya yîne nêkerd? Ti nêvake ke xanime uza manena, qeçî uza manenê. Wazena şo mi ra pers ke. Ayhan ra. Ayhanî na kesî nêzana ti we zewjnaya. Ya. Ya va senî va hetan ka serrên de mi bî tamam kes nêzana zewjîya ti. Va senî ti damiş benî. Fotoğrafê ci ame hewna milet ti zana. Ya, qe înam nêkerdêne hên nîyo? Yanî mi rê qet bî. Ama qe ret nêbî eskerîya to hên nîyo? Nê wil weş bî, nê mi rê tu eskerey qolay bî. Heme vanê çetin bî zî mi rê eskerey bî weş. Weş bî? Ewa. Reyna ke ti birisne eskerîye ti qebul kena? Ha, emser ez şiya birazayê min û emin di, Gölcük de mi sond werd, mi va qebul kenî, etya bena ti şo. Ya, ya. Wellahî. Şerefê to var kero. E, wellahî. Mi qebul kenim ez jî yenî ya. E, wellahî. Mi va qebul kenî ez tîya bena ti şo. Ama camerd, camerd qe ewk nêkenê yanî. Eskerîye ra, pê eskerîye qayîl nêbenê yanî, vanê, ma nêwazenê. Bol nêwazenê, mi rê weş bî. Ti rê, to rê weş bî. Bira Muhammed, weş û war ve. Allah razı olsun. Allah şerefê sima var kero. Ez endî xatir to ra wazen. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Pîrkê, se kenî, rehet ê? Ez anîya ronşî? Ronşî. He, anîya kaleka tu do ronşî nîyo? He. Namê to çik o? Îmxan. Kam? Îmxan. Îmxan. Pîrka Îmxanê. Se kena ti anîya? Tu weş bî. He? Ravêr. Çi ravêreno? Waxt ravêreno? He? He. Çand serrî ya? Kam? Ti, ti. He. He. Ez 60 serrî ya. 60 serrî ya? 65 a. 65 serrî ya? He. Şima ser. Allah emro xêr bido. Amîn. Nika jü xalika mi esta. He. Çêna, yanî keyna apê dawa. Ez qaytê to ken, ti eynî rê şîya rê daye. He. Benzemişê jumîn benê ha. He, ay ben. He. A Gimgim ra, ti îta suk ra. He, ez tîya ra. Ti tîya ra? Tîyerek ra. Pekî, pîrka Îmkanê? He. Çand tenî doman ardî, qeç ardî? Ne? He. Qeçim. Fekê xo qapan meke. He. Ay dest xo ro nihîn qal bike, he. He. Çand tenî ardî? Mi? He. Hîrê teney lajê min ê, di keyney min. Hîrê lajî, di keyney. Di keyney, panc. Allay to rê verdo. Berxudar. Eder ci medero. Amîn. Kotî rê, tîya der ê? E, tîya nênî. Pêro tîya der ê? E, e. Qe nêşîyê welatanê bînî? Nê, ê bînê ma zî welatan de. Ê wesnêrda mi. Pekî keynê to kî tîya der ê? Keynê min ê jewa sûk de, jewa Mizray. Jû mezra de, jû sûk de. E. Merdî kerdo, înî yo? E, e. Pekî, ênî şonê? E. He, ênî lê to şonê? E, e. Tornê to kî estê? E. Pekî, ano kam o? Na torna min a. Torna tî ya? Ha, na çêna wa? E. Keyna wa? E, keynek. Namê day çik o? Sukeyna. Pekî, çand serrî ya? Na. He. Na serrên bolêr ya. Serr ra derbas kerdo yanî. Îndî di serrî ya, înî yo? E. Nêzdî di serrî ya. E. Pekî, pîrka Îmkanê, ma vajîme torinî vanê ke qeça ra dahîna weş ê. E. He, raşt a? Torinî daha rind ê. Daha rind ê? E. Qey? Qeçî pey de manenê. Qeçî pey de manenê. E. Ya. Qey heneno zana? E. Ez hîn guman ken ke wexto ke qeça kena pîl, qe çîyê rê fam nêkena. E. Ama wextê torin de însan îndî kal o, kokim o, îxtîyar o ya. E. Dahîna ci ra lezzet cêno. Ya. Înî yo? E, e. Pekî, pîrka Îmkanê, tîya ra ma vajîme ê ke tever de, qeçê to ma vajîme, mordemê to, nasê to, cîranê to, îna ra çîyê vana? Keynan de xo rê kena, tornan de xo rê kena. Çi zana? Pêro selam kena. Pêro selam kena. Şima ser, weş war be. Zaf zaf teşekkür ken. Ez qurbanê no namê to, çixa weş o vatena xo. Ez qurbanê no namê to, çixa weş o vatena xo. Çend serrî yo ez dima to. Ana. Se kena? Weşîya to kena. Weşîya mi kena? E. Ez kî weşîya to kena. E, înşallah. Çi esto? Çi çin o? Weşîya to kena, xeyr Allah kena. He. He. Xeyra Allah her keş rê bo. Vengdan Allah. Vengdana Allah. Allahê xo şîrînî. Se vana? Allahê xo rê şîrîn rê se vana? E, Allah şîrînî. Se vana, se vana? Allah ra çi wazena? Ez heme çî wazena. Çi wazena? Ala vaze. Destê xo nîya kena ya Allah ra çi wazena? Heme çî wazena. Se vana, se vana ha? Çi zana, se vana vîna. Vana Allah. Allah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Heq Muhammed abduhu Resulullah. Hên vana. E. Ha. Ya. Qebul vo. E, qebul vo. He daye? He da. Namê xo mi rê vana, nêvana? Namê mi? Ya. Namê mi Kezîba. Kezîbana? E. Çi namo de weş o yaw. Ya. He. O namo, o name kam no ve to ra? Namê mi? Xala mi ra bî. Xala to? E, xala mi Kezîba bî. He. Namê ay na min a ma ra mi. Aye ra ez vajî bol has kerdî, ci ra has kerdî coka. Ey ya, ma de haylê. He. Ey ma dasta vajî, ma nê pêro dewijê ma yê, pêro dewa ma ya. Pêro dewijê sima yê. Pêro merdimê min ê. Merdimê tu yê? E, hemeyê min ê. He. Têdîne ra, pêroyîne ra has kena? E, e, û hemine Allah, û ke Allah sitar kiro. Ha, Allah to rê jî sitar vo. Amîn, amîn. Heda? Dahîre. Allah vaze ti çand serî ya? He? Serê tu çiqaşî yê? E, nê, çi zana, da nêzana. Serûnê xo nêzana? He? Serûnê xo nêzana yaşê xo? Nê, nê. Çira? Çi zana. Dam vîrî nîno mi da. He? Dam vîrî nîno. To vîrî nîne çira? E, çi zana. Ma çitur însan serûnê xo nêzano? E, nêzana. Hên beno? E, la, da bîya xînteke. Wî, haşa. Hasa, hên ma vaze. Nê, ti xînteke nîya. Tayê. Çêneken ya xo ser o tayê qesey bike. He? Ti çêneken de se kerdêne? Çi çi? Nêzana. He? Siro ke ti keyna vîya. He? Ti siro ke keyna vîya, hona nêzewejîya. He. Keyneken ya xo de ti se kerdêne? Gencîya to çitur vêrde ra? Haylê. Haylo, deylo. He? Da, ya bîya girde. He. Ma da xo rê kar kerdê. Ox. Mi nan pewtê, mi şamî kerdê. Ox. Mi çina şutê. Uy. Mi mêrde kerd. Mêrdekî kerdê, tu çîyo de rind kerdo. Saye ke çîyo de weş kerdo, mi mêrdekî kerd. Ha, peynî de mêrdekî kerda. Govendekî kerdê to a? Mêrdekî rê daha şîn uca palî. Vaş mi çînay palî kerdê. Ha, nîya çînite, çînite, çînite nêqedî. Manga ditê, bizî ditê. Mi şamikî çînay, mi balcanî çînay, mi încîlî çînay, mi tuy arêday. Tuy arêda. Mi heme kerdê. Ti pê tuyê çi virastê? Nê tuy mi mi Pê na destunê xo. Nê destê ki emeg werdê. Nîya de destê emegdarun o. Ha? Vaze ke no dest çi dî, çi nêdî ya daye. Da, Allah star kir. Destê xo bide mi, ez lew destê to ra nî. Deza, vaj no manzarayê şima çiqa weş o ya? He, bol weş o. Bol weş o, hemik se weş o. Ez hîn guman gen ke teng bîna kam kî bî teng, êno tîya de nîya vindeno, nîya qaytê manzarayê keno. Nîyo? He, he. He derîyê xo pê ano. Raşt o? He, raşt o. Nefesê ci beno hera. He, nefesê ci beno hîra, hînî yo? He. Çimkî manzara bol weş a. Bol weş a. Awa esta, dar ber esto. He, doğru yo. Koy esto. He. Hînî yo? He. To kî zaman zaman hîn kena? He, he. He? Nefesê ma beno teng, zama xo rê yenê tîya hewa gînê. Tamam, o çîyo weş o, rind o ama. He. Ano çiço ma pekî binê linganê ma de? No silo yo. Silo yo. Ma pekî şima nîya ca û manzara de weş qey silo kerdo? Ma vat wa cay manzaray berz bo. Ama boya ci weş nîya îşte. E, boya ci şina. He? Boya ci şina. Şina. Îta berz o, va êno dano piro beno boya, nîyo? Boyer beno. Pekî ma o konî derbaz bikerîme. Nika ti nas bikerîme. Ma rê namê xo vaje. Nameyê mi Remzan o. Remzan. He. Deza Remzan ma vajîme pîlê na dew o, bîlanê na dew o. Yanî ma vajîme na dew de ebe senê qeyde êno şinasnayene? Vanê, yanî vanê bira Ramazan tîyatrocîyê na dew de o. Da ez îşte komîkey kena, qise misey vana. Se kena? Ma rê tayê ala komîkên bike ala. Ma rê tayê ê qisanê xo ra tayê vaje ala. Ela çi zana, nêbo qonî qarşî bibo ke ona göre. Ma îşte mi to rê qonî kerd ra, vaj îşte. Çi zana. Mesela şima ek enê qom benê, yanî hevalan, embazan, dewe benê top, tey lewe de çira qesî kenê? Muşxulîya xo, xoşebera xo, sohbetê xo, yanî çina yanî? Ma xo rê oyun kay kenê, okey, kaxit kay kenê, qisey kenê. O qeydê şeher o ya. Yanî ez vajî weno xususî ewkê dew çin yo? Nê, winî eminê dew vêşî çin yo. Ak şenê sewna bike. Ha. Ti bitepşê. Ha. Ez nêşkina, ez şikina bike. Eyala denemiş ke to şasa. Hala fina bike. Tepşê. Ez kena, kena. Degiş kena. Ha? Degiş ke. Ana. Qey ez kena zana? Çimke ez muzîsyen a. Yanî ez rîtm zin rind tepişena yanî. O ke muzîsyen o bizano, saz bijeno se ey şeno bikiro. Yanî o ama ez saz nêjenena zî ez şena ey viraza. Allah şerefê to var kero. Amîn, Allah razî bo. Keko Remezan, ez çîyo de peyîn pers bike. Zaf pers, peyde, nê, meşo ginena. Nê, nê, çîyê nêbeno, nê. Nika vanê ke însan nona xo kerre ra vejeno. Hînî yo? No derheq ser se vana? Yanî kerre ra se non vejîno? Ya kerra o ke bi xo rê bixebitîyo, îş bikiro, kar bikiro se, Allahu Teala rizqê ey dano. Rizqê dano. Yanî no qesî... Gorê ma vajî girwîyayen da ey, eminê ey dano. Yanî xebitîyayîş tê ci. Merdim o ke, însan o ke bixebitîyo, bigurîyo, pas nêceno. Hînî yo? Nê. No qesî ma vajîme ebe manayî hîn amo vatene. Hînî yo? Yanî raşt, yanî kemere ra nan nêvejîno. Nê, nêvejîno. Pekî, mesajê to esto ê ke ma seyr kenê? Nê, mi rê hemine zî selamî vana, hemine rê ê ke mi silasnenê, ez hemine rê selamî. Çima ser, di hîrê gam pey di şo ala. Ez zaf zaf teşekkür kena. Kara yena boye. Boa de wese, boa de wese yena, ez fetelîyo, çerexîyo, a jû waye uza ra çîyê pozena, a boa wese ti kara yena waye? Çîdem, ti kotî ra amê Çîdem? Vallahi Heq vo ke a boye navîye ha. Ala vinde. Ma ribê to akena Çîdem. Oh. A boye, a boye. Ha. Ha, ti xeyr ama. Qewete bo, bereketli bo waye. Sağ ol, Allah razî bo. Ya, ya, ver xo ya bisarne, ver xo ya bisarne. Qewete bo, se kena tika? Sağ ol, Allah razî bo. Se kena, weşîya to kena, se kena? Weşîya mi kena, ez kî weşîya to kena. Amin. Tika se kena? Kena ribê tuyan bikira. Ribê tuyan? E. A boa wese tika ra amêne ya? Ya, e. Ama a na pê pirnikunê xo boye onte, onte. Anta, anta, amê ama ata. Ha, oh. E. Pirnika mi rind boye cêna ha. E, e, e. Ya? E. Înam kerd? E. Ha, boye ser amine tika, boye ser amine tika. He, he. Ti kam a? Ez Milkîya. Milkîya. Milkê to xeylê esto waye? Lê ma milkê mi kotî yo, milkê mi jû baxçe o. Jû baxçe o? E, baxçe ra çiçî yeno? Her çî kî yeno. Jû henar o, henarê ma de se kirê? Henarê ma, henarê hewe. Malê dîna o. He. Ya malê dîna o. Dewa ma weş a. Milkê dîna o. Ma dewa sima seva na boye mi dewe nîya têde fetelîyo ma. He. Rindek a, weş a, henarê raştî kî bol estê. He, henar. Tuyê sima jî bol estê. He. Tuyê ma bo ma rib kenê, ma awa henara kenê. Wextê henara beno se. Ha. Wextê henarî nîyo, şans talîyê min o. He, fina îşte wextê henara yena ma to pawen. Wextê henara? Ma to pawen. Ez soz nêdan, înşallah. He, Allah boka qismet kiro înşallah. Eke qismetê ma de ke bîye, fina yeme tika. He, înşallah. Fina yeme. Înşallah. Nika, na esma nê çitur virazena? Ala mi rê qesey bike. Anîya sifte se kenê? No sifte tuyê ma bî bîyayey se. Ma tuwanê xo roşanenê, ma şalê bin de agînê. A tuwanê xo ma roşanenê, ma weçînenê tertemîz, ma kenê nê lêndê xo mîyan. Ma tertemîz vilênenê, vilênenê, ma nanê ser. Çutir vilênê? Tamam, nanê ser, nîya ser, nîya girênenê. He, ana we no bî se. Ma de nika ney dekirê torbe, sigeçê. Ti bijê qesey bike, ti bijê qesey bike, ha. Nêveso. He. Ha, se kerê? Ma de ney dekirê torbe, îşte ma de ribê ci do bêro kalekê ma teştê xo senê û ribê xo vira de teştê xo mîya. A o do bigirîyo, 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 o do zelal bo. A beno rib şino îşte. Beno honik dama wenê. Ribê xo. Beno honik, he, ma wenê. He. Bol nêweşîya rê rib rind o, ribê tuwan şima xo ra zanê. Senê nêweşîya? He, bütün nêweşîya rê rind o. Mesela, vaze ala. Örnek. Şekerî rê, tansiyonî rê, bütün nêweşîya beno. Nêweşîya beno, bol çîyên de rind o. Ama çîyo de rind ti nêzana. Yîsu ke serd guret. He, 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 serd gune, he, he. Serd guret, siro serd, siro harîge de. He. O wext xirîbî rê, he. Xirîbî rê rind o. He. Qewet o mesela. Seba gonî, seba gonî. He, gonî rê rind o, he. He. Zöv? Îşte çi zana, hemî çî rê rind o. Ma awa henara kenê, awa henaran de ma rind o. Awa henarî çinay rê rind o? Awa henarî tansiyonî rê, şekerî rê. Şekerî rê rind o, tansiyonî rê rind o. He, he, he. Henar ve xo jî bol rind o. Yanî tansiyon û şekerî rê wa. Qesba to veşana, ti bardaxê awa henara wena? He, ez vêsano ya. He, qesba. Ti kot ra zonena ke ez vêsano? Wexto. Honde ke, vinde, vinde. Honde ke bernamî de, program de zemê mi kerde çileke, çileke, çileke. Va ma sima kî vanê Çîdeme tim a tim vêsana. Çîdema feqîre. Endî namê mi sima veto xo rê. Nê, nê, ma namê to nêveto, ma to ra bol hes kenê, ti yanî ça. Allah şeref sima var kero. Yanî. Ez jî sima ra has ken. Sedanur Özlem to vînenê, ê de dîrekt biremê vaje. Sedanur Özlem kam a? Ê kêneyê min ê, neweşî oqil. Ti Sedanur Özlem. Ana lewê mi sima rê. Înşallah. De haydi sima boka Allahî ve bereketli bo. Amîn, Allah razî bo. Amîn. Înşallah. Înşallah. Ribê xo kî weme. Sağ ol, înşallah. Aha, lî ame. Sima, aha ame, ame, ha. Aha, aha. Haydi. Qewete bo to rê way. Sağ ol. To rê kî helal bo. Hadi. Hadi bimanê weşîye de. Xatirê to way. Pêro rijna ya, nêzan çi de kew rijna. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Qewet bo. Xeyr ame. Xeyr mîyan bira. Se kenê? Merhaba bira. Qewet bo. Ti va ke henarê emser bol weş ê, nîyo? Ev vilikê ci bol ê bo. Ma vajê. Henarî weş girotê. Wela ju gil de di hîrê tene estê ha. Nîyo? Emser. Ona bimanê se bol rind o. Peki emser hewa, yanî ma vajî wext rind derbaz bî? Weş bî, he, bol weş. Zimistan zaf vorê vorî? Wela hem bol nêvarê ama yanî normal tayn varê. Ama ki yanî varê ma vajî mi bol bivaro tîya rê rind nîyo, nîyo? Doğru ya, he, he. Yanî no îşte meyve rind nêreseno. Doğru ya. Bir de ma vajî emser zaman de ci de yağır zî nêvara. Yağırîk çin bî zaf. He. Çin nêbî. Ama yağır gerek bibo, hînî yo? Tabii canım. Nika o mesela vareno ama nika zî hem fayda nêkeno şîrê. Çima ser. Bira ti tay binezî. Ha, nika nê biray nas bikerîme. Enes. Çand serrî yo? Ez 23 serrî ya. 23 serrî ya. He. Zewaj esto? He. Allah xêr kero. Allah razî bo. Di tene kênekên û lajekên est. Hey, hîrê tenê. Di tenê, di tenê. Ha, yew kêne û yew lajek. He. Allah keder ci medero. Amîn, Allah razî bo. Acele kerd herhalde. Na wele pîyê mi ecele. Peki ez wazena pers bikerî. Nika taximê Siweregî kamcî lig de tope kay keno? Wellahî ey ez nêzana ke. Se nêzana? Taximê sik belediye ma vajî eminî yo de da nêzana nika. Kamcî lig der o, nêzana? Hewna lig nêşîyo herhalde, nêzana. Ahmet, Ahmet ra pers bikerîme. La wela Ahmet, pey de meşo, anya rave be. Va, ez zî nêzana, verî ma vajê ma televîzyon de teletext de dîyê. He. Ama nika çin yo yanî, ma nêzanê. Xebera şima çin e yanî? Çin yo, he. Peki ti kamcî taxim tepşena? Fenerbahçe ya, Fenerbahçe. Ez Galatasaray. Galatasaray. Peki emser kamcî taxim ma vajîme şampiyon o? Galatasaray tabii ki. Galatasaray. Tabii, tabii ki her, Galatasaray, her zaman tabii ki. Galatasaray. Her ser kupa cênê nêdanê kesî ya? Şampiyoney? He. Şampiyoney xora her ser zî zeke yê ma ya, ma vajê wa Fener goşî ser o nê. Yanî Fener, Ay, Şampiyonlar Ligi inşallah ma de nêya tabii daha yükselmiş be inşallah. Fenerli meheşne, hadi Fenerli meheşne. Îla ti zî Fenerli. Nê, nê, ez taxim nêtepşena. Ez o golü de ewk nêkena. Va Soner abi, ma di serrî yo ma zek ma vanê danê ci, ma vanê watan keyfê nînan zî weş bo, ma tim emser cênê nîyo, ama emser. Ey, tabii, bo. To nêdî vatê Türkiye Kupasî Fener nêşeno bîro, nêşeno, a bo bî di serrî ma yînê. Ma verdanê ci. Înşallah, înşallah. Bo ma vajê vano her ser ma gênê, ma dayê ci, ê ma coy ra bîyo 19, ê înan 18 coy ra yê. Türkiye Kupasî mesela ma tam diqatê ci girot. Ma îta ewk mekerîme, yanî ma vajîme herb mevejîme. Nika ê ke ma goşdarî kenê, nîyadanê, belkî qayîl nîyê, yanî no qesê ma ra, ê ke ma vajîme, yanî Fenerlî, Galatasaray, vanê çîyêne qal mekerê. Yanî mabênê şima, mîyonê şima tope rind o yanî, şima kay kenê yanî. Dew de mesela ma vajîme, dew de taximê şima esto? Dew de çin. Kenê yanî. Dew de çin yo, ma şinê xo rê bes dew ma kay kenê. Jû fina ma şinê halı saha de, ma vaj sûke de kay kenê, winî ma vaj dew de ma hen kay nêkenê. Ez xatirê xo wazen. Allah şima ra zî razî bo. Allah razî bo. Bimano weşîye de. Allah razî bo. Tope rind kay bikerê. Hadi. Ama ewk bimisê, taximê Siveregî kamcî lig der o, ey bimisê. Înşallah. Allah razî bo. Ma xeylê qefelîme ewro. He, hema. Ya. Ma honde kolî birna. Ya ma kolî birna. Kolî birna. Kutî vetî, ma kolî kerdî hazir, ama bîşam ame kî. Bes. Of ki çok ya. Mestî çi îşê ma esto? Ala vaze, vaze, bê naza, bê tika. Meşti çi zana, wêrê meşti, Allah, meşti ma şirê kolîyek ma kerdî biyarê. A, kutî ma. Kolîyek ke ma kerdî hurdî, yine se keme? Ma di biyarê kîye biveşnê, vernî zimistan. Pê çinay biyarîme? He? Pê herê. Pê ostorî. Ma de herya biyarê ya, nezdîyê xo ra zaten, fekê ray. Pê poşt nêbeno. He? Ma qefelîme, pê poşta xo besenêkeme biyarîme hondayê kolî. Hênî yo? Tabî, tabî, ma. Namê xo yîne rê vaze, ez zonen yî kî bizanê. Elî yo, Elî, Elî Têwrekê xo ra. Elî embazê min o. Ma ewro embazê pê. Ewro embazê pê. Ya, ma ewro embazê jüvînîme, ma ewro şîme tayê kolî, ma birna, kok, mok vet. Tabî, kutî vetî. Nîyade? Abo ma kutî ona anê. Tabî. Pa têl ya mi kenê. Ma pa têl açarnenê, terkenê dekewê de. Nika milet vano ke Çîdeme sona xo rê fetelîna, wena, simena, yena, nêzonenê ke Çîdeme ke kamera bî qapa gurîna, xebetîna, mirena. Hênî yo, Alî? Alî, darîya ma dinya der a, ha. Na darîye hata na waxt se îş kerdo ya. Hênî yo, Alî? Çi zana, wellahî. Alî, Alî. Na darî bol îş kerdo, bo tîya ra şikîya, tîya bîne. Şikîya, sima ma dima qaynax kerdo. Qaynax kerdo ya. Evet. Na darîye kam ra mende, Alî? Wellahî na kê ra mende nêzana ke, na demirçîya ra mende. Nê, nê. Hayır, keye de kam ra mende? Yanî, kalikê to ra mendo, ya darî, darî umrê ci çi zana, 20 serr esto. Yanî bena kehan, 20. Merdimo ke qedrê ci bizano, 50 serrî şina darî. Jû jû de entîka, ama jû zeydê mi di serran, di serran keno vîndî. Keno vîndî sono ya Alî. Şino vinarîne. Ya. Hadi Alî, şêrîme çay bisime, hadi. Ya ma şirê. De haydi ma şirê. Hadi. Hadi. No kam o? Xelîl o. Ne, no kam o? Mehmed o. Mehmed o. No kam o? Edo. Tu no tu ya? He. Peki, ano kam o? Alî. Alî yo. No kam o? Zeynep a. No kam o? Gönül a. Gönül a. Peki, vinde. Vinde, vinde, vinde. Vinde, ma nê qapan kerîme. Ano tiya vindero, ay tiya vindero. Tamam. Anî mîkrofon bide mi. Nika no bêro lê mi. Hînî yo? Ha, anîya bêro lê mi. Namê nê çiş o? Alî. Alî yo. Namê to çiş o? Özgür. Namê to çiş o? Deniz. Deniz. Namê to çiş o? Zeynep. Zeynep. Namê to? Dilan. Dilan. Dilan, geçmiş bo, no çi hal o? Qirma amya piro. Qirma da piro? Kam da piro? Birardê mi dest da. Birardê to? Zaf zaf geçmiş bo. Peki dejê to esto, dejeno? Dejeno? No çi wext bî? Rewna rew. Rewna rew. Aşm mengî esto? Di mengî. Di mengî yo. E ma şima ebe qirma kay kerdênê? Aney kay kerdê, ama o çîyê de kay nîyo ki ya şima ebe ê de kay kenê yanî. Başka çî nîvêt şima ebe ê kay kenê? Ez çi zana. Ez çi zana. Çîyêne reyna meke, fina meke, tamam? He. Nika mi çî dî, ha, Deniz, bê, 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 bê. Bê tiya bê lê mi, bê lê mi. Deniz zaf weş huyno, hînî yo? Deniz, hala buhîye. Re, fina, fina buhîye. Ez jî buhî. Şima şinê mekteb? He, ez şina iki. Ti şina iki. He. Deniz ti? Ez şina anaokul. He? Anaokul. He, ez şina anaokul. O senî cevabı ya? Deniz, anya hazır ol de vinde, hazır ol de vinde. Ali, to kî hazır ol de vinde. Anya, ha, virana mi de. Zeynep, to kî anya, ha? Anya hazır ol de vinde. Fina vaje. Ti şina çi, çandine? Anaokula. Ha? Anaokula. Özgür? İki. Şona didine? Nîyo? Şima tirkî rind musay? E. Qesî kenê? E. Nivîsnenê? E. Fam kenê? E. Wanenê? E. E, şikir Allay rê. Ew kamera ra, ay kamera ra nîya bovnê, destê xo nîya bihejnê, vajê meyman xêr amo. Meyman xêr amo. Meyman xêr amo. Rina fina hadi. Xêr amo. Pêro pîya hadi, pêro pîya hadi. Şima zî. Ali, Zeynep kata şona? Zeynep. E, bê, bê. Ha, bê, bê, bê. A, destê xo nîya bihejnê, kamera ra bovnê. Bovnê kamera. Ha. Meyman xêr ama. Meyman xêr ama. Ha, tamam. Weş û war benê. Of! Ewro kî qedîye. Ew! Vengê mi pê nêşina. Ha, vengê to ser rind gumeno ha. Ha. Hala fina biqerê. Nê, nê. Hala reyna biqerê. Ay, boro. E, erîb nîyo, kay kes çin o. Bername qedîye. Ew! Ha, dîyo. Sitir yeno. Çi vengo delal ti ser o ya. Vengê mi zelal o. Veng hem berz o, hem zelal o, hem xorî yo. Hem kî xorî yo. Ha. Yaklaşık xatir biwaşîme. Ya doxma ercayê, ewro kî wextê ma qedîya, hatan pernameyo newe, programê newe, şima bimanê wertê xêr de, wertê weşîye de. Sima rê weşîye, rindîye wazeme. Xatir be sima. Xatir be sima.